Prem Review presenting Kedarnath. Kedarnath hariba movie si Uttarakhand da 2013 da ising ichau thokpada mi loine sikhibagi aseng uthokhi wari amani. Kedarnath hariba movie sina horokpada 2013 gi May gi tha sibu ikhoi du holei. Hariba matam asida nupa amana ma ki mabok asibu mandir tana punabagi damak counter da chatuna sagon gi namak ticket kakpa laglami. Adu matam asida di Sushant Singh Rajput haibadi film asida ma ki maming asi Mansur haine karomi. Adudagi Mansur na ticket counter nupa asida Hussein khonglami. Asina maram obna ticket counter gi nupa asina lagli nupa asida sumna hairami mangda leriba nupa asida chatlu hairami. Asigi matungda nupa amadi Mansur makhoi ni sina Hanubi asig manakta laku matam asidadi Hanubi asina maki masu nupa asida sumna hairami aina mandira chapa tarabadi pandir kaloina chatkani nupa asiga chabinaba ngamoi hairami adudagi Mansurna nupa asida sumna hairami aina mandir tarna nakhoi bu pubagi damak extra paisa laure hairami asig matungdong nupa asina maki mabokta sumna hairami nupa asina nangbu mandir tarna pubagi damak extra paisa lauro hai yam thuna chalasi hairami adubu Hanubi asina sumna haireglami aidi sagol asida tomangam lo hairami asina maram boibena Mansurna mahaki nanganda pona bagi polang asida Hanubi asibu hapchanduna mandir tarna pudun laglami makhoina sum laku matamda mu Mansurna Hanubi asida sumna hairami aikhoina hoji jawgadabasi kilometer 3 khitang ngai hairami asig matungda Mansurna Hanubi asibu dukan amagi mamanga thamlami adudagi mu mahangna sumna hairami maham asida ngakta pothake je hairami adugam su Mansurna dukan asidagi ladu ani bu laktoktuna dukan asig manungda phamliba anga asida sumna hairami nang tumin layu haiduna ladu asibu di Hanubi asida pirami adugi Hanubi asina mu Mansurda sumna hairami ai asigumba arema posi pamde hairami adubu Mansurna mu aina poraklibasi dukan mapu sa aina khangni nang karinta pakakanu hairami hariba matam asidadi Mansurgi mama asi laglami asina maram oibna Mansurna Hanubi asida chalasi haiduna yamna thuna mahaki managanda hapchanduna pudu laglami tasengme dukan asi makhoi dukan orami adugi smadakta Mansurna mahaki mama da sumna hairami ima hore numidang thengnasi haiduna mahakti maham asidagi chakhirami makhoina mandi jaro matung asidadi Hanubi asina lai khorma lor matungda Mansurna selfie amata kapse haiduna photo amabu kapnarami mahakna photo kapaloraga tholo matam asidadi mahaki mamangda film asida main character oni loguduriba Sara Ali Khan hairib nupi silerami mahaki mamingsu film asida Muku haina karomi matam asida Mukuna sago thorib nupa asida sumna hairami nangi sagola sina maram oibna aigi sandal asibu loina thadale hairami hairi matam asidadi Mansurna nupi asida jengnu lerami asigi matungda Mansurna mahaki mayum tamna halaglami numit asigi numidang asida mu Mukuna makhoigi dukala asida India Pakistani cricket bu jengnu lerami nakal amurom dar sumu Mansurna mahak mayumda makhoi da leriba radio asida cricket paw asibu tarami hariba matam asida de mu Mukugi manakta mahaki mapa laktuna nanga jengliba cricket asibu jamna thuna muthalu hairami asina maram oibnong Mukuna TV asibu muthalami aduga musu Mukugi mapana makhoi myam sing asida asumna hairami hayengdagidi aikhoi gi jom mathakta leriba ahangba ka sing aduda koiba lakliba miyo singna buk loina torokle thabak jamna chille asina maram oibna dukalasi aikhoi angkal asina soina senalasi aduga ichanupi nakhoinina yumda lakliba miyo sing adugi seba tawgadabani hairami aduga musu Mukugi mapana asumna hairaglami aigi soronggi so du sema loirabara haina hanglami hariba matam asidadi Mukuna chance lawduna cricket jengnabagi damak so du aina porke haiduna dukala asidagi chektoktuna atopa dukanda cricket jengma mamada cricket jengnu lerami cricket jengli maham asida Mansur su lerami adudagi mu Mukuna Mansur asumna hairami nangna cricket jenglibida tung onthoktuna jenglibidu kariginu hairami adudagi Mansurna isor nangna cricket asibu Indiana mukta kahanbiyu hairami asigi matungda Mukuna mamai leithoktu jeng matam asidadi Mansurna Muslim oirbasu mahakti Mahadevada lai khoramnu lerami asina maram oibna Indiana cricket asibu karami asigi matungda makhoi singasi haraudun lerami nongala matungda Mukuna mahaki mapana senadun leriba Kedarnath hariba mandir asida laktuna maham asida thabak tawdun leiba kullu hariba nupa asida che ma pirami aduga musu Mukuna subna hairami che asida nanga sign tawra matungda aigi pada piro hairami asigi matungda Muku asi maham asida thorolami adubu kulunadi Muku nang amukta ngaikho hairami hariba matam asidadi makhoigi mandir asigi mamangda Mansurna mahangna pudun lakwa miyoi kyaga selfie photo kapdun lerami asina maram oibna kullu hariba nupa asin chawduna Mansurgi manakta changna sumna hairami nangna karigidamak miyoi sing asi mandir tana pudun laklibano mandir si jogdaba kilometer ani walingai da nangna miyoi sing adubu maham adu thangudabani hairami adubu mu Mansurna sumna hairami aina miyoi sing asi maham asida poraklibasi laige seba phajana tawnabagini hairami adubu kullu no mu sawduna sumna hairalami noigidi lai seba tabomsu atopa jagada leiba natra hairami hairi matam asidadi mu Mansurna sumna hairaglami laigi lai chap mane hairami Mansurgi mawang asi Mukuna ubada Mukuna Mansur asibu nungsiba amadi pharami asig matungda Mansur si maham asidagi chakhirami Mansurna mayum jaro matungda mu mahaki mamana mangon sumna hairami aina nongonda hanjan hanjan haiba natra
nangna miyosing du puba tarabasu mandir da kakatuna laige kangchi du khinganu haibna tra hairami adugi samatakta nangi napa dusu nang tawri bathaba asiga chapmanan tawrami noma numit ama maki makhong du nantu badagi nangi napa busu naha oina hojikti chikhre asina marum obina nangsu asiguma thabak sing asi tahuningde hairami nakal amarom dano mukugi mayumda kulu haribu nupa asina mukusu pambagi dama laklami adubu mukugi manaupi brinda haribu nupi asina kulugi manakta cha pudu lakma tamasitadi kulu nadi brinda asi pamdabana maram obina cha si lawdabide lerami asina maram obina brinda na saroduna cha asibu mahom asira thamlamduna chakhirami asina maram obina mukugi mapana mukugi manakta laktuna sudna hairami nangna kulugi manakta hauriba pakora sing asi jamna thuna pudu law hairami adu mukudi nupa asi pamdabana maram obina mahaki manakta leiba thang amana makhut asu blantatuna mapada sumna hairami aigi khulasi insang na pichobida thang sokre asina maram obina mahaki manakta pakora du pudu chappa ngamloi hairami asina maram obina mu mahaki mapasi maham asitagi chauduna chakhirami adubu tanja asita mu mukugi manaupi brindana mangon sumna hairami nangna muk drama haurabra hairami adubu mukunadi mahaki manaupi dang sumna hairami ngasidagi na chai kya mamangdagi kuluna bani lohongani haina laklib natra aduga hojina karigi engonda mahang nungsiribano asi punamaksi nang thormani haramduna mahakti maham asitagi chakhirami mathangi numitamu kulugi timasina lai sebari tawriba mako asik manaka laktuna sumna hairami rambara hairiba muslim jamna leiba muhammaduda aikoina hotel kharabu hangto pami hairiba muhammaduda hotel hangba tarabadi aikoina paisa jamna phangani adugi sumathakta hairi muhammaduda koiba lakku miyosing leiba pami hairami asigi matungda muku amadi mahaki manaupi brindaga lonana kulu hairiba nupa asibu hotel amada phamduna ngairami hairiba matam asite kuluna brinda amadi mukugi manakta nupa ama pudun laklami aduga musu makoine da sumna hairami mahak asi aigi marupni mahaki mamungsu tarang kawi mahak lonana koina punna business tagodebni hairami aduga musu kuluna tarang da sumna hairami tarang jengune mangda leiriba mukusi nangi babi oigadoribani masaksibu kamdauge hairami hairi matam asitadi kulugi phone laklami asina maram oibana mukuna kulu da sumna hairami nangdi jamna thuna phone busilamle nupi kaina batigi hairami adune kulu namu sawaduna sumna haireglami aina nangi nanaupi brindabu pamdabana maram oibana aina nangu pambadagi nangal lohongnabigi haibani asina maram oibana nangna aingonda nupi kaina ra hairiba natra hairami kulugi wahastabada muku asi yamna sawninglammi asigi matungda muku amadi mahaki manaupi brindaga loina mayumda laklami hairi matam asite brinda asi kaptuna laklami mathangi numita mukugi mapana machanupi ani da sumna hairami aikhogi dukana thabak tawba haladu nadun leire nakhoi ani gi maraktagi aikhogi rambara da leiba dukala duda nakhoina chatuna dukala du seno hairami adu mukunadi ai dukala duda chathok chasin tawba ngamle hairami hairiba tanja asitadi mukuna makoigi thongnawdagi mansurgi mawang ase jengnu lerami asina maram oibana mukuna mansur si nungsibana maram oibana mahaki mapada sumna hairami dukala du aina senaroge haiduna sodu puduna chakhirami asigi matungda mukuna mansurgi manak jaro matungda mansurda sumna hairami nangi sagol asida aibu rambarada mukta puduna chatlu hairami adu mansurnadi mukuda sumna hairami aina nangbu maham asidagi rambara phawo puduna chapa ngamloi aina miu puduna chapa tarabadi maham asidagina gorikhul hariba mahamadu puduna chakani hairami asina maram oibana mukuna mansurda sumna hairami nangna gori khun phawba chatpagi baradu aina rambara jaro matungda pigani aibo mukta puduna chatlu hairami asigi matungda mansurna muku sibu mahaki sagol asida hapchanduna rambara tamna puduna laklami matam asida mukuna mansurda sumna hairami naming kari kauge hairami adu mansurnadi mangona sumna hairami aigi ming mansur kawi hairami adu mukuna mangona sumna hairalami aina ming hanglibasi nangonda nate sagol asigi maming ni hairami asina maram oibana mansurna sagol asigi maming rustam kawi hairami aduga musu mukuna sumna hairalami sahidi kya sure hairami adude mansurna sahi tare sure hairami asina maram oibana mukuna sumna hairalami aina sahi hanglibasi sagol ngi natti nangi sahi ni hairalami asina maram oibana mansur su noktun lerami asigi matungda makoina sum lakpada mukugi dukan rambara hari mahamasi roglami hari matam asidadi mukuna makhoi dukangi thong asibu hangtokling matam asidadi mansudi maham asidagi chatkirami mathangi numita mu mansurna muku asibu makhoi gi dukan rambara tamna pudun laklami makhoina dukan asi jogningai da mansurna muku asibu maham amada phamalami asig matungda mansurna hotel amadagi cha glass ani poraklami hairi matam asidadi mukuna poragliba cha asibu haidoklami asina maram oibana mansurna mahangna thakke torama cha asibu mukuda pirami adudagi mukuna cha si thakla matungda mahangna thakliba cha asibu mu mansurda pi matam asidadi mansurna jare hairami asina maram oibana muku asi thawai nungairamde nongala matungdu mukuna mansurgi manakta laklami makhoigi dukan rambarada leiba muhammadu chatnabagidamang hari matam asidadi mu mansurna mukuda sumna hairami aigi sagon rustam madu ngasidi nadum lehore ngasidi polang asida oina haptuna puduna chatlage hairami asing matungda mansurna muku asibu maki polang asida haptuna
ram bara tamna lakma tamasidadi mukuna mangon sumna harami nangi sagondagidi polang asina hena fai harami adubu mansuna sumna haraglami aina nahangai pubadagi ngasi puruba asinadi hena lummi harami asina maram mobina mukuna mosumna haraglami nangna numi khodangi punabagi haujitagi hauna try tawro harami asigi matungda makoina hana cha thakiba hotel asigi mamangda lerami hariba matam asida sumu mansurna mamangda porakiba dugumna cha glass ani pudun laglami adubu mukunadi mahang thakkadoiba cha glass asibu haidolami asigi matungda mu mansurna mahaki glass asibu mukuda pirami adudai mukuna cha si thakpa lor matungda mu mansurda pirami hairi matam asitadi mansurna mukuna thakiba cha asibu thaklami asina maram oibna muku asi jamna harau jarami nongala matungda mukuna makhoi dukana chatnabagidamak mansurgi manata lakpa matam asitadi mukugi manawpul brindana maki machena tawribasing asi loina jengnu lerami asing matungda mansurna mukur asibu maki sagol asida haptuna pudun lakma matam asitadi lambi de ikhang khongda nong taraklami asina maram oibna makhoinina ching amagi makhongda leiba nungna saba sang amagi manunga changaklami hairiba matam asida mukuna tarakliba nongi sing asibu maki mayada umduna mansurgi mamaida kamchilami asina maram oibna mansurna su makoini maham asi nungsinaduna makoini maham asida enjoyment tawdun lerami nongala matungda mu mansur amadi muku makoini si ching amagi mathakta phamnu lerami aduga musu mukuna mansurda sumna harami nangna cricket jengma matam punamakta ridodarum tabra harami asina maram oibna mansurna mangonda wari amabu lerami aina hana cricket jengba si tv de jenglami adu matam aduda aigi pana ridoda cricket jeng siabada aina tadabida tv de jengba chakhirami adubu aigi padi aibu thadokturna sikre asina maram oibna aina haujik phawba cricket sing asibu radio da tadrun leribani adugi sumathakta nangsu aigi pana aibu thadokturna chakhibugumna nangsu nongma soidana aibu thadokturna chakhini harami asing matungda mansur si maham asidagi hawgatuna chakhirami hairibu matam asidung mukuna mansurgi managanda konsanduna sumna harami aina nangbu thadoklo harami adubu mansurna sumna haraglami aikhoi sing asi jati nade aikhoi ni lohongba su jaro harami adugi sumathakta aikhoi ni isai sakminaba dance tawusu matam punamakta phanglo harami hairi matam asidagi mukuna mansurda sumna harami nangi karama program lei nangna leiri mohammaduda aiju soida lakani harami asina maram oibno mansurna thawai nungaiduna mangonda sumna haraglami hangchidasi aigi manabagi lohongba lei nang mohammaduda lakpa ngamgadra harami adu mukunade sumna harami mohammaduda aiju soida lakani harami asumna sum matam haukhibana mansurgi marukki lohongbagi numit asi jawrami hairi matam asida mukusu muslim sing lohongba mohammasi laklami asina maram oibna mansur su jamna harau jarami asig matungda makhoi lohongbagi mohammasida nungai thoktur lerami nongala matungda mansurna hotel amada chak saringa matam asida mukugi machanupi brinda laktuna mangonda sumna harami nanga mukuga leinariba mari singadu loina thadu nangdi muslim amani adugi sumathakta aigi isse mukudi brahman sagaini nakhoini lohongmusu oithokloi adugi sumathakta aigi cheda nangna sumna hayu rambarda leriba akhoigi dukar dubu phajana senadun layu hairamduna mahakti maham asidagi chakhirami asigi matungda mansur si thawai nungai taduna hotel asid lehorami mansur na mayumda halakla matungda mahaki sagongi seba sing asi tawring matam asida mukuna mangonda hanjan phone tawraglami adubu mansur di tawragliba phone asi ama toklamde hairiba numit asigi numidang asitang mukuna mahaki phone dagi mansur da try tawdun lerami adubu mukugi mamana di mangonda sumna haraglami phone melebdu toklo asabe sing asibu hotel asid leriba mi sing asida munga thilu chairami asig matungda mukuna mamana piraglibi sing asibu dollar asig matakta karkatuna piba lakma matam asidadi mahaki manawpi brindana mangonda sumna harami hayeng hairiba numit adudagidi mansurna nangbu ngaidun leramlaro harami brindagi wahastabada mukuna loina khamangamlami mansurna karigina phone olaktribuna haibasi aduga musu brindana mahaki mache mukudo sumna harami nakhoina lohongani haina khalibudu oithokla harami asina maram oibna mukuna jamna saurduna mahaki manawpigi mamaida kupanga tharami adugi subatakta mahangna sumna harami nangna aina tawba thabakta karigdam jelibino nangna kuluga kainaraga aingonda karigdam asum thabak singasi tawribino harami asig matungna muku si saurduna jumasi makhada kumthagirami nongala matungdu mukuna thawai jam nungaitraduna mansurgi manaka laktuna sumna harami nangonda sakhangdaba miyu amana aigi maramda hairamlaga nangna karigi thajaribuno nangna aibu amukta thajabiyu haiduna mansurgi makhul asi pairami adu mansurna jamna saurduna mukuda sumna harami nangdi brahman machani aikhoi lohmusu oithokpa jaro haiduna makti maham asidagi chakhirami asina maram obna mukusu thawai nungai tarduna maham asi lehorami nongala matungda mu ingraba matam asida mukuna mansurgi mayna chatnabagidamak tholokpa matam asidadi mahaki manawpe brindana thawai nungai tarduna jengnu lehorami asig matungda mansurna mahaki mayum tamna lakpa matam asidadi mahaki mamana saurduna mangona jenglami adubu makhoigi jum asigi nakanda muku haribu nupi si leptun lerami adubu mansurna di mukuda karimta hairamdabida mahakti mayum tamna chakhirami mathangi numitamu nongsu kana tarami
हाइरी मतम असिदा मुकुना मनसूरी जुमगी गेट असकी मपाना नोमरक्ता फमनु लेरमी अदुबु मनसूरी थवाई नुंगाइतरदुना माकी फमुंगदा फमनु लेरमी हाइरी मतम असिददी मनसूरी ममाना मुकुना तौरिबा मौंग असि उबदा मचानुपागी मनाका चत्तुना सुमना हाइरमी गेट असिदा फमनु नुपी सिबु जामथुना अमुक्ता पुथोको हाइरमी असिना मरम ओबना मनसूरना माकी जुम असिदगी थोलक्तुना मुक्कू असिबु पंखलमी अदुगी स्मदक्ता मुक्कू असिबु माकी जुम तमना पुसलक मतम असिददी माकी ममा असि जामना पाखलमी अदुगी स्मदक्ता जुमथंगनबदा लैबा मीना मनसूर तौरिबसी लोइन उदु लेरमी असिग मतुंगदा मनसूरना मुक्कू असिबु माकी फमुंगदा तुमंदुना यामना थारबा फैजु अमज सुपिरमी हाइरि मतम असिददी मनसूरगी ममाना मङोना सुम हाइरमी चानुपा नंग तौरिबसी करिनो अखोइ लोइना सिबा तारे हाइरमी अदु मनसूरनदी ममादा सुम हाइरमी इमा नंग करिन पाखरकनु मांगना आइबु नुसिबगिदमक तौरिबसी नंग खंगद्रबरा हाइरमी नाकल अमरम कुलुना मुक्कुगी मयमदा लाक्तुना मुक्कुगी मपादा सुम हाइरमी मुक्कू कदाइदा लैखरगे हाइरमी अदुबु मुक्कुगी मपानदी कुलुदु सुम हाइरमी ब्रिंदानदि अइंगोंदा हाइ मुक्कू अदु अखोइ दुकान चखि दुकानदगि हलकला मतुंगदा माकी मरुक्कि मयमदा चखि हाइरमी अदुबु कुलुनदि सावरदुना सुम हाइरमी नंगी नचारबि मुक्कू अदु दुकान चखिदे महांग लैरिबा महमदु महांगना जामना नुंसिजबा मनसू हाइरिबा मुस्लिम अदुगि मयमदा लैहवे हाइरमी असिना मरम ओबना मुक्कुगी मपासे पाखलदुना लैमाइना तोखिरमी असिग मतुंगदा कुलुगी टीम असिना मनसूरगी मयम तमना लाको मतम असिददी मनसूरगी जुमथंगबदा लैबा माकी मरुपसिंग असिना अमुक्ता ngaiko hairami haidiba matam asidadi mansurgi jumgi thongnawdagi mukuna mahaki mapa amadi kuluda jenglami asina maram obna kuluna mansu karaida laikragai saudun laurlami adudagi mukuna mansur amadi mahaki mamagi manakta leptun lerami asigi matungda mukugi mapana machanupi gi manakta sectionduna मचानुपी की खजाया थारदुना मचानुपी असिबुदी महम असिदगी पुदुन चखिरमी मथंगी नुमिता मु मनसूरना मुकुगी मयमदा लाक्लमी हाइरी मतम असिददी मुकुगी मपाना मनसूर सिबु उबदा मनसूर सुम हाइरमी नंग नैगी जुमदा कनागी परमिशन जागुन लाक्लिबनो हाइरमी अदुबु मनसूरनदी मुकु मखोइनी तौरिबसी मुकुगी मपादा हाइगा हाइना तौ मतम असिददी मुकुगी मपाना मनसूरगी मबाइदा हंजन हंजन थारमी अदुगी सुमतक्ता महम असिदा कुलुना गुंदा खरो पोरक्तुना मनसूर सिबु अदुकेतम फुरमी युम मसिगी मथक्तगिना मुकुगी ममाना मनसूर फुरिबसी उरमी असिना मरम ओबना मचानुपीगी मनाका चेंसनदुना सुमना हाइरमी मनसू हाइरिबु नुपादु हौजिक्ति अखोइगी जुमदा फावो लाइ हाइरमी असिग मतुंगदा ब्रिंदा मुक्कू अमदी माकी ममाना मनसूर फुरिबसी जेंगु लेरमी अदुगी स्मदक्ता ब्रिंदाना मुक्कूदा सुमना हाइरमी मनसूर से सिबा तारे नंगना करिगुम खरबु तौ हाइरमी अदुबु मुक्कूना सुमना हाइरमी मंगोंदा हौजिक मी खरना फुबसिदा माक सिबा तारबदी अखोइनी तुंगी लंबीदा मतौ करमना हिंगदुरिबनो हाइरमी मुक्कूगी वाहाय ताबदा ब्रिंदा से ngaktuना जेंगलमी हाइरिबा मतम असिददी फुरिबा मनसूर सिग मनाक्ता मनसूरगी मरुप लाक्तुना आइगी मरुप असिबु अमुक्ता फुबिगनु मतुंगदा अमुक हाना तहलरो हाइदुना मनसूरबदी महम असिदगी पुदुन चखिरमी असिगी मतुंगदा मुक्कूगी मपाना माकी नुपी अमदी मचानुपी मनाक्ता लाक्तुना सुमना हाइरमी आइगी चानुपी मुक्कू असि हयेंग सोइदना कुल्लुगा लोहंगलगनी नंगना सेम सादुना लैयु हाइरमी नोंगाला मतुंगदा कुल्लु अमदी मुक्कू मखोइनी लोहंगबगी सेम साबा हौरमी अदुबु लोहंगलिबसिदि मुक्कूना जामना थवाई नुंगाइरमदे मुक्कूगी मोंग असि ब्रिंदाना उबदा बिंदासु थवाई दि नुंगाइरमदे नाकल लोमरमदनो मनसूरगी मयमदा मनसूरगी ममा अमदी मखोइदा लैरिबा अंगांग असिगा लोनेना जुम असिबु थादोक्तुना चटनबगिदमक पोसैसिंग असि लोइसनु लेरिंग मतम असिदा मनसूर असिना मुक्कूना लोहंगलि महम असिदा चटलै कायना थोलong मतम असिददी मनसूरगी ममाना मंगोंदा सुमना हाइरमी नंगना चटलिबदु कराइदनो अमुक्ता ngaiko हाइरमी अदु मनसूरनदी मु ममादा सुमना हाइरमी इमा अखोइना जुम असिबु थादोक्तुना चलोय अदुगी स्मतक्ता आइना मुक्कूबु थादोक्पा ngamloi हाइरमी असिगी मतुंगदा मनसूरना महम असिदगी चटलगा हाइना तौ मतम असिददी माकी ममाना मयुमदा लैबा स्टॉक अमदगी केरोसिन मु मसादा हाइजंदुना माक सिजरगे हाइरमी असिना मरम ओबना मनसूरसु ममा सिबु थादोक्तुना चटपा ngamlamde nakal amoromduna muku amadi kuluna lohonglibasi loidegi tawrami asing matungda lohongba loinabagidamak lai solaga haina tawring matam asidadi mukuna kuluga kiriba phi asib loktoktuna makhoi jum asing mathakta kakala matungda maki makul asibu blade ama lenthalami asing matungda brinda amadi kulu makhoi timasina muku asibu sidur haina thawai jam nungairamde asigu mayam asi obana kuluna मनसूर की दुकान से लोने थुगारमी अदु मोहम्मद सिदा मनसूर लाक्तुना कुलु से फुरमी अदु की सुमदक्ता मनसूरना कुलु दो सुम हायरमी नंगबु मुकुना पामिद्रगा नंगना करिगिदमक अखोय मोहम्मद सिदा चलो हारिबनो अदु की सुमदक्ता दुकान से थुगारिबनो हायरमी अदु बु कुलुना सुम हायरमी मुकुदु आई गोजि लोहोंग लोरबगुमनी महाका हौजिक आइगा लाइ खरमदौ गायरे अदु महाक हौजिक ब्लेड न मकुल अदु लेंथतुना माकी मयमदा तादुन लेहौरे हायरमी असिना मरम ओबना मनसूर सि थवाई जामना नुंगाइतरदुना मुकुगी मयम तमना चेनु लालमी अदुगी मथक्ता मुकुदु सुम हायरमी नंग हौजिक सिबा जाखिरोय
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯨꯀꯨꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯀꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯨꯔꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯀꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯂꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯟꯁꯨꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯁꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯨꯀꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯨꯀꯨꯅ ꯀꯨꯂꯨꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯨꯂꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯀꯦꯗꯔꯅꯥꯊ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯦꯗꯔꯅꯥꯊ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯀꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯀꯨꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯔꯩ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯨꯞꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗ ꯌꯩꯁꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯦꯗꯔꯅꯥꯊ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯨꯔ ꯃꯨꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯀꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯦꯗꯔꯅꯥꯊ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯑꯦꯌꯔ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯦꯌꯔ ꯐꯣꯔꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯟꯁꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥꯝꯂꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯟꯁꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯨꯀꯨꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯨꯀꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯟꯁꯨꯔꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯁꯨꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯨꯀꯨ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯟꯁꯨꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯦꯗꯔꯅꯥꯊ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯠꯇꯔꯥꯈꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ 2013ꯗ ꯃꯤ 90,000 ꯁꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤ 50,000 ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯑꯥꯔꯝ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯤ 60,000 ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯍꯤ 3ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯗꯔꯅꯥꯊ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯨꯀꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯕ ꯃꯟꯁꯨꯔ
Mansur hariba nupa adugi damak radio da mang isai khalami hariba radio asdagi mukuna khaliba isai asibu tharaglami mukuna karigi radio dagi isai khaliba no haribadi radio asi Mansur na jamna pamjaramba asigi damu oirami sinna se ulaga Uttarakhand na thokiba asinglaba aseng wari sigi aroiba sankirami mayamna movie asibu nungai birabadi channel asibu sungsoi sodana subscribe tawbiramu